Abi parhorasan mahu pasatami Tuhamu akka amanami inanami haanggi nang napinaribot salut hita na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus na tumangihon jamita marhita radio plita kasih di manugoton. Hita na di bagas tabe manang akka natongon di pardalanan tumopot akka ulauta di dongani jala di pasu-pasu Tuhata Yesus mahita saluhut na. Aus sintua Melkida berupanggabean, rap dohot amang evangelis sintua Dr. Binsar Siregar, sian HKBP Kernolong Resort Jakarta. Makobasi partangyangan di Manogoton. Tapukama partangyangata marhite tangyang nabinuaton ni parjamita. Tapasada marohata martangyang mahita. Puji-pujian dohot mauliate sombah kami tujulom ale de bata amanami na di banwa gijang. Siala padonganiomu dihami di manogoton. Ramoti mahami narap manangihon hatam na badiai na pinarade ni huriam HKBP Kernolong rap dohot radio pelita kasih na patupahon acarahon. Songoni manang akadongan nami narap manangihon hatam alai di bagasan hamaolon dohot parkilon nasida di manugoton tuho do pasahaton nami nasida asima roham lehon gogodot hatauon asa marbisuk nasida laho makka monakon parkiloni sato kinari naing begyon nami mahatam na badiai na pinasahat ni naposom. Patiu roha do pikiran nami saluhut na asa tau kami majalo atam di bagasan las ni roha. Urasi manang naposom napasahaton barita nauli marhiti-hiti tondim na badiai asa gabi pasu-pasu hatami jalamar parbue di tonga-tonga ni ngolu nami. Di bagasan gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Hata ni Tuhata turpuk jamita dihita sadarion tarsurat di buku 2 Samuel 15 ayat sada saha rodi 37. 2 Samuel 15 ayat sada saha rodi 37 songonon ma hata ni Tuhata. Dung salpu akai didokon siap saloma padirio di bana hureta dohot akka hoda akup ni 50 halak akka napai hut-hut ibana. Hehe huhut sogot ganuk manogot si Absalom laho jongjong tulabung dalan tukan bahal. Jadi ia adong halak namar pakaro laho manopot rajai mangido uhum gabe dipakulingi si Absalom ibananin nama sian huta dia doho ia didok ibana sian sada huta diaka margan Israel do naposom. Jadi didok si Absalom matu ibana idama tikos donian parkarom jala bonar alai dang tagamon adong nanggo sahalak na manangihon alu-alum di jolo ni rajai. Akup ni didok si Absalom ma lale inang aut ahu manian dipabakit halak gabe panguhum di tanoon asaro tujoloku ganup jol mana parsalisian manang marparkaro. Pati kosok kumanian uhum tu ibana. Dungi molo adong jol majumonok naeng marsoba tu ibana pitor disurduk kotangan na manugu ibana huhut di umma. Sai songoni pangalahona dibayan si Absalom tu sadok Israel akkanaro mangido uhum tu rajai gabe songoni ditako si Absalom rohani halak Israel. Jadi dung salpu 4 tahun ninna siap Saloma mandok rajai. Ua luas maahu lau tu Hebron asa hugarar baga-bagaku naung hu baga-bagahon tu Jehoba. Ainunga marbaga-bagahian naposom uju maringat dope ahu di Gesur di luat ram nikudo. Molotung sonang au mulak togihonon ni Jehoba tu Jerusalem pasahatok kumasa da pelean tu Jehoba. Dungi nina rajai mamadok ibana atong lao maho mardame-dame jadi borhat ma ibana lao tu Hebron.
Alainu nga disuruh si Absalom hian halak pakah tu saluhut margani Israel maniktikon. Molo dibagi hamu suarani sarune dok hamuma nunga bakit raja si Absalom di Hebron. Alai 200 halak sian Jerusalem akan naginokor kian saudura do si Absalom sian tobok ni rohana sida aidang di paboto-boto nasida agia aha taringot tuhatai. Nunga digokon si Absalom hian nang si Ahitopel halak giloi panuturi ni si Daud. Rosian hutagilo laho pasahaton akka peleani. Jadi lam gomosma parbulanon ni halak situan na torope lam torop do ro madapoton si Absalom. Dungi Roma sahalak si buan barita tu si Daud nin nama. Rohani ganup halak Israel paihuton tahi ni si Absalom. Dungi didok si Daud mamadok na posona sudena akan narap dohot ibana di Jerusalem. Beta mahita maporus aidang tagamon adong haluaon dihita maradopon si Absalom. Hatok mahita lao asaunang raponon na hita dison jala marhinamago hita bahenon na tabanon na dohot hutaon marhite-hite podang. Tunginin na akan naposo ni Rajay mamadok ibana. Manang ahan na pinangido ni rohani Rajay patupaon ni hami akan naposomdo. Dungi ruar marajay udur dohot sude isini bagas na mardalapat. Alai ditinggal hun Rajay do 10 paropuan pinarjol mana mengaramoti bagasi. Jadi dung ruar Rajay dohot sude na toropi mardalapat sulon mana sida dilabung bagas haroroan. Dungi saluhut na posona mamulus siya labung na rodi sude akka hupas dohot rudu dohot sude halak gat o 600 halak torop na akka narosian gat mardalapat akka na mamulus siyan adopan ni Rajay. Dunginin na Rajay mamadok si Itay halak gat i buasa pola dohot ho mardalan udur dohot hami mulak ma anggoho jala tinggal di labung ni Rajay ay halak napulik marga doho akup ni nabura bukas hosian inganam muhian natuari pehoro tung patut matogi honoku hosadarion mau taot rap dohot hami alai anggo ahu laho maahu manang dopak dia tarbahen au mardalan. Mulak maanggoho jala togihon mulak akka hahanggim. Say didongani asini roha dohot habonaran maho. Alainin nasi Itay ma mangalusi Rajay. Songos sitong na mangulu Jehoba mangulu dohot tuaku. Manang diingan na dia tuaku nang lao mate nang lao mangulu ikod disido dohot naposom. Dungi ninna si Daud mamadok si Itay. Atong beta mak merdala rap dohot au. Jadi dohot masih Itay halak gat mardalan rap dohot sude halak na dohot sude anak konna akan rap dohot imana. Dungi sadok isini tanoi marsi pangiar suara nabe tu matangis. Uju mamolus sude situan natoropi. Dungi ditaripari Rajay masunge kidrom. Taripar madohot sude situan natoropi manulus daran laotu halongonan. Jadi idama dohot do si sadok rodi sude halak lepi donganna akan mangusung poti perpadanan ni debata. Laos dipajongjong disi. Dungi dipelehon si Abiatar ma akka pelean si tutungon. Pai mati pas sude situan natoropi ruar sian hutai. Alainin na Rajay mamadok si Sadok. Buan mamulak anggopoti ni debata tu hutai. Molotung jupangan asine roha au maradopon Jehoba. Sai togihonon na do au mulak. Asa pataridahon imana dohot inganan parmiamanna tu ahu muse. Alai molotung songonon hatana. Dang lomoro haku midoho idama disod doau sai dibayan matuau hobar tulomo ni rohana.
Dungi didok raja ima mandok malim Sadok. Da paralatan doho atong mulak maho tuhutai mardame-dame rap dohot si Ahimas. Anakmu dohot si Jonathan, anak ni si Abiatar, anak muna na duaima dongam muna. Ida hamuma mai-maima ma anggohau di hatari paran akan lao tu halongonan. Paimaro barita sian hamu lao palubba ahu. Jadi dibuan si Sadok dohot si Abiatar ma potini debata mulak tu Jerusalem. Laos tinggal di si Nasida. Dungi nakok maanggo si Daud tu dolok jetun, nakok huhut tu matangis jala martujung ibana, jala dang marsarung patna, jala Sadok na toropi narap dohot ibana martujung bedo lao nakok huhut tu matangis. Jadi dung tarbotik tu si Daud didok halak, dohot do si Ahitopel dongan ni halak akan namar bulan, rap dohot si Absalom, nina si Daud ma, lale Jehoba say sudati matahini si Ahitopel. Jadi dung saat si Daud rodi pusu ni doloki, marsoba ibana di situ debata, idama Roma si Husai halak arki, manomu-nomu ibana, marpakaian nasinasanan jala tano di atas buluna. Jadi ni nasi Daud mamandok ibana, moloho dong aku mardalan pagada dok nadia hudoho. Alai molo mulak ho tuhutai jala dohonomu tu si Absalom naposo maahu ale raja nami. Naposo ni amangmu doahu anggona sailaon. Alai anggonuaeng gabe naposo maahu jala tarselak ma bahenomu tahini si Ahitopel dopak ahu. Akup ni da si Sadok dohot si Abiatar malim na duai dongamu disi asa saluhut hata nabi negem sian bagas ni rajai ikon pabuanomu tu malim Sadok dohot Abiatar. Idama disi dorap dohot Nasida anak Nasida na duai, Ahimas anak ni Sadok dohot si Jonathan anak ni si Abiatar marhite sian Nasida tarpa buah-buahamu tuau luhut hata nabi nege munai. Jadi saat masih Husai ale-ale ni si Daud tuhutai si Absalom pero rodo tu Jerusalem. Olat ni mahata ni debata odola ni jamita ima ayat 25. Alai ni naraja ima mandok si Sadok buan mamulak anggopoti ni debata tuhutai. Molotung jupangan asini roha au maradok pun Jehoba sai tugihonon na do au mulak asa pataridahon ibana dohot inganan parmiamanna tu ahu muse. Hamu akadongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Sada barita parsorion na jorbut di pardalanan ni bangsa Israel na nirajaan ni si David, ima barita manggulut harajaon manang kudeta na pinatupan ni si Absalom maradopon amana Raja David. Di jolo ni turpukon di patorang dotuhita parulaon ni si Absalom tiki maringan di istana ni Raja David. Lahu membuat rohan ni si tuan na torop marhite na manait halak na marparkaro. Ima akan naro na ing mangido uhum sian Raja David. Hape di tongad dalan ditait si Absalom tu ibana. Jala di salasehon ibana parkaroi so pamotoan ni Raja David. Gabe ima dalan ni si Absalom manak koroha manang simpati ni halak Israel tu ibana. Dungsay membuat roha ni bangsa Israel diuduti si Absalom dope tahina naing manggulut harajaon ni amana marhite napidda ibana tu Hebron. Jala sianima ibana
mengorganisir sada parpunguan rahasia laho manggulut harajaon ni amana si David. Jadi saud do na sinakap ni si Absalom. Dipabakit halak Israel do ibana gabe raja di Hebron tinolopan ni bangsa Israel. Hamu kadongan ia barita hababakit ni si Absalom gabe raja di Hebron sahat do tu si pareon ni Raja David. Alai nakpe songgot baritai sada na boy berengota sian pangalaho ni Raja David. Dang pola gabet bikas murukna marnida pabahenan ni anak nai. Marmanat do ibana manibangi na masay. Jala aha na naing bahenon na laho mangadupi. Dapola di paradi ibana parangan na laho marporang mangadupi anak nai. Nakpe nang manibil pangalaho ni si Absalom maradapon amana. Alay toktong do holong rohani rajai di ibana. Dang hum rohani rajai laho mamunu anak na marhite-hite parporangan. Alani ido ubahen na disakapi rajai laho maporus sian Jerusalem. Asa unang gabe marporang na sida disi. Tumagod do di rohani rajai lao na sida maporus maninggalhon harajaon na jala mangulon di halongonan daripada marporang jala tiris mudar ni namarhaha maranggi. Sada namat say bagas dipikir hon Raja David. Ima taringot tu poti parpadanan. Di namardalan rajai dohot parangan na tu pangungsian di ayat 24 di dok na dohot do malim sadok rodi halak Levi dongan na mangusung poti parpadanan ni debata tu inganan pangungsian ni. Ia poti parpadanan ni ima inganan ni batu panuratan ni patik na sapului na pinasahat ni debata tu si Musa ujui. So ni Musa tukot ni si Aaron dohot roti manna. Poti parpadanan marlapatan dui songot tada ni padongan yon ni debata tu bangso Israel. Jala di pardalanan pe diusung akamalim do poti i di jolo nasida. Songot ni Musa nang ditiki parporangan jala saimonang do nasida. Alani ido di nama porus nasida sian Jerusalem dibuan akamalim do poti parpadanan laho mandongani pardalanan nasida. Alaidak songoni anggo di rohani Raja David. Maporus penasida sian Jerusalem dang alani nama biar. Alai asa unang masa do parporangan di tongan di bangsoi na boy memben sapak mudar ni namarha maranggi. Gabe tercemar ma poti parpadanan ni debata. Ido ubahen di dok Raja Daud kemalim sadok di ayat 25 ni turpukon laos nagabe ayat si pahusor-husorot tadi jamitaon namandok boan mamulak anggo poti ni debata tuhutai molo tung jupangan as ni roha au maradopon Jahoba saito gihonon na do au mulak asa patari dahon ibana dohot inganan parhamu akadongan na hinawolongan di bagawasan gor ni Tuhatta Yesus Kristus. Molo tapatakas ayat 25 si pahusor-husoronon boy do berengotta songon dia parbue ni parsirangguton haporseaon manang pergumulan iman ni Raja David dina mangadopi paralawan ni anak na si Absalom. Na parjolo boy berengotta ima na olo de ibana maninggalhon harajaon na asal maunang marporang ibana dohot anak na di Jerusalem. Napaduahon di paulak ibana do poti parpadanan
naung binuan ni Malim Zadok tu inganan pangungsian sian Jerusalem. Nakpe diboto ibana do takas, ia poti parpadiana ni tada ni pandongan yon ni debata doi mangaraboti pardalanan nasida. Jalan na patuluhon ima na olo do Raja David patutoru dirina satoru-toruna di jolo ni debata. Marhite hatana na mandok molotung cupangan asini roha au maradopon Jahoba saito gihonon na do au mulak. Sian hatawon takas do tarida nahibul do rohani Raja David pasahaton dirina tu debata. Dina mangadopi para loan dohot si Absalom. Holan sada do pangiduan ni si David tu debata. Ima asa olo debata patuduhon asini rohana na balgai. Jala di bagasan hapor siyaw ni si David. Holan debata do na boy paluahon dirina sian hamaoloni. Buasa sahat si David tu pangatusion na songoni. Onma hasil pergumulan iman na luar biasa ni Raja David. Dina masa paraloan ni si Absalom tu amana. Diingot Raja David do si pasingot ni panurirang Natan. Dina mangalakup ibana dohot si Batseba. Jala pola ikon mamunu si Uria tunggane doli ni si Batseba. Diingot ibana do muse kegagalan na mardapot-dapot na sailaon. Ima kegagalan mendidik aka anak konna mangaraduti patik ni debata. Jala puncak na ima dina mangalo si Absalom laho manggulut harajaon ni amana. Sianima gabeta jolma si David di aka hagaleon na salilingon. Gabe manolsoli marohana jala olo ibana mangauhon. Ia namasawon songon picak-picang manang si pasingot ni debata asa olo ibana paubahon roha di bagasan uduk dohot serep ni roha. Hamu akadongan songonima pergumulan iman ni Raja David. Jala di ujung na monang do ibana maralohon hamaoloni. Marhite na di paulak debata do muse harajaon na tu ibana. Suku-suku tu hita. Bohado molo parsorion si songoni masa tu hita. Taalu sima di bagasan rohat tabe. Marguru tu hapor syauta. Tu hatama naman dongani hita. Hombartu hatana naman dok. Pasahat ma dalanmu tu Jahoba. Jala hapo si ibana. Asa ibana paturehon. Amin. Martang yang mahita. Ale debata amanami na marhabangsa di badoginjang. Maula te marohanami tuho. Ala dilehon ho di hami parsyajar na arga. Marhite parukilon ni Raja David na mangadopi paraloan ni anak na laho manggulut harajaon ni amana. Marhite parsyajaranon ali Tuhan dipatuduho do tuhami dok-dok ni paraloan ni. Ala ni mangido hami ali Tuhan asa urupanmu hami laho pasidikon akaparsorion si songoni. Jala molo tuk pe barukil hami ala ni halebaon nami pargogoi mahami makamonakoni. Marhite tondim tondi porbadia asa marhihohot haporsyaon nami marsigatung tuho. Jala boy hami malua sian parukilani marujung di bagasan las ni roha. Upasat hami matang yang namion
Holan mangasahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si Pangulo hami. Pinuji pinasangap maho, rodi saliling nililing na. Amen. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Yesus Kristus, marilah kita mendengar beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Evangelis Sintua Dr. Andus Binsar Siregar di nomor telepon 0815 8465 7186. Dan jika sahabat Radio Pelita Kasih ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan setiap malam pukul 19 WIB. Renungan harian Salom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja. Saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi, bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi Anda yang membutuhkan dapat menghubungi 1 Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Belseria Borusinaga di nomor HP 0813 8198 9210. Jam ibadah minggu dilaksanakan 5 kali, yaitu 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7 WIB. 2. Ibadah remaja pukul 7 WIB. 3. Ibadah umum pertama pukul 7 WIB berbahasa Indonesia. 4. Ibadah umum kedua pukul 9.30 WIB berbahasa Batak. 5. Ibadah umum ketiga pukul 18 WIB berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran bersama 24 orang sintua dan 3 orang calon sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Melkida Boru Panggabean di nomor telepon 0813 8683 3174. Segenap pengurus renungan harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas.